Ko te whaleako o vele anā ko tō mamata mai ki ai, whaleako ne ilanga I hiri te mafuika o te hivango furuma toru. Ne te kamata te ngāue, ko he whaleako I kalasi toru I te maternel, aho nei kua toi whakalahi te whaleako o tupu tāwhito ko te mamao o te kolo aini mo te whaleako o kolo pelu. Lau ki te toko te au I te kaunga maari o nā tō whanau wako o koria mo vele e na tō whaini kilometa I te aho, pe hoki na tō wau ki te whaleako. Ki te hoa ngāue o te takitaki o te ako whakalotu I a Mikaele Moefana, ko kalasi fo e nima ko toi langai I te whaleako o vele e whealai ke whiwhawhi maari ki ana tau e tau tau mamao. Ko te ukalasi fo ani ne au mai New Zealand o toi pe ki tona whakapikipiki. O ngāwe tonu ki ai he Societe New Zealand ki te poto o te sima e to e te kau ngāwe piriala. Whangafurumani ma miliona tona tau whala ki te kerene e te tongi te puleanga o turika ki te ngāwe ke whakaaunga te whaleako I te huako o te hivangafuruma ono.